Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura, bdu, ddu. Yeḥya-d! Ula ḥedd deg uẓekka! Buṭrus ikker yuzzel ɣer uẓekka, ikna ad ixezzer ɣer zdaxel, iwala ala lekfun ɣef lqaɛa. Maryama tbedd di berra zdat uẓekka, tettru. Dɣa ibedd zdat-s Sidna Ɛisa. Lameɛna ur tessin ara d netta. Ɛisa yenna-yas: "A tameṭṭut, acuɣer tettruḍ? Anwa tettqellibeḍ?" Nettat tɣil d ajnayni, tenna-yas: "A Sidi, ma d kečč i t-irefden syagi, ini-yi-d, iwakken ara ruḥeɣ ɣur-s." Sidna Ɛisa yenna-yas: "A Maryama." Nettat tɛeql-it, tefreḥ. A mselxir ay atmaten d yessetma. Deg wacu ay tufam lferḥ-nwen ass-agi? Di zzhu? Imken ur tesɛam ara merra lefraḥ. Imken tellam di lḥezn, d taẓit n wul ɣef ddemma n lḥala-nwen. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, ulamma tura tḥeznem i kra lweqt, s ttejribat imxalfen, lḥezn-nwen ad awen-d-yuɣal d leḥmad mi ara d-iban Ɛisa Lmasiḥ. Zemreɣ ad awen-iniɣ ssebba n lefraḥ-iw seg wass ɣer wass, ay atmaten d yessetma, mačči d lefraḥ i d-ittak zzhu ittilin kan i kra lweqt, dɣa ad ixfu. Lefraḥ-iw d lefraḥ i yesseǧhden ul-iw seg wass ɣer wass, ulamma lliɣ tikwal di leɛtab d ujerreb, sɛiɣ tteḥqiq belli amsellek-iw Sidna Ɛisa Lmasiḥ idder, ur ittɛeṭṭil ara ad d-yuɣal, ad i-yawi ad iliɣ yid-s mebɛid ɣef ddunit-agi. Ula yiwen ur izmir ad ikkes lefraḥ-nni. D lebɣi n Ṛebbi ad tesɛum ula d kunwi lefraḥ d timerjiwt-agi. Qrib ad nbedd zdat Sidna Ɛisa, ad nẓer udem-is lɛali, ad nefreḥ irkul yid-s dima, ɣur Baba-s deg igenni. Ass-nni mi ara nekcem iwsawen n igenwan, ad nẓer udem ɣer udem, amsellek-nneɣ ilhan. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Armi d tura, ur tessutrem ula d kra s yisem-iw. Ssutret, ad ken-d-yaweḍ, iwakken ad ittukemmel lefraḥ-nwen." Ulac win ur nettqellib ara lefraḥ. Deg imeslayen-agi, Sidna Ɛisa ihḍer-aɣ-d ɣef lefraḥ ikemlen ur nettwaf ara deg ddunit. D lefraḥ i as-ittunefken i win issutren kra sɣur Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel, tikwal ay d-awin yiwen n llufan iwḍen nezzeh. Tikwal ad sɛuɣ ddwa i s-ilaqen, tikwal xaṭi. Dɣa ad s-iniɣ i yemma-s n llufan-nni, ur sɛiɣ ddwa i s-ilaqen i mmi-m, lameɛna ad dɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad t-isseḥlu, ad t-isellek seg lmut. Mačči d tikkelt kan i d-tusa kra n tmeṭṭut azekka-nni, ad iyi-d-tini s lefraḥ d lewhama: "Ataya mmi yeḥla, aɛṭikem ṣṣaḥa." Ad s-iniɣ i tameṭṭut-nni: "Mačči d nekk i t-isseḥlan." Di taswiɛt-nni, mi ara ɛeqleɣ tazmert ilan s yisem n Sidna Ɛisa ad isseḥlu, ad isellek, ul-iw diɣen ad iččar s lefraḥ ameqqran. Ad mmektiɣ tikkelt nniḍen sɛiɣ ameslak iddren, win iǧawben i ddeɛwa n warraw-is. Iqqar-awen Sidna Ɛisa iḍ-agi: "Armi d tura, ur tessutrem ulama d kra s yisem-iw, ssutret, ad ken-d-yaweḍ, iwakken ad ittukemmel lefraḥ-nwen diɣen." Tettqellibem lefraḥ yettdumun ɛni? Ihi, s laman, ssutret leɛfu, leslak s yisem n Sidna Ɛisa. Amek ara tessnem iǧaweb-iken? Ad tafem ma tessutrem mebla ccek deg wulawen-nwen s laman ikemlen belli Sidna Ɛisa yemmut, yeḥya-d, ad isellek wat ddunit seg ddnubat-nsen. Ulawen-nwen ad ččaren imiren s lefraḥ ameqqran. Acu i d ssebba n lefraḥ-nni? D D Ṛṛuḥ Lqudus iḥeqqeqen i wulawen-nwen belli tettuqbel ddeɛwa-nwen. Kunwi yettḥessisen, tettkellem ɣef umeslak iddren neɣ ɣef win immuten iqqimen deg uẓekka? Ma mazal tettkellem ɣef nnbi immuten ilan deg uẓekka, lefṛeḥ-nwen ur izmir ara ad yettukemmel, alaxaṭer ur tezmirem ara ad as-tessutrem kra neɣ kra s tteḥqiq belli ad awen-iǧaweb. Alaxaṭer immut, ur yesɛi ara tazmert. Lameɛna Sidna Ɛisa yeddren ɣer yeffus Ṛebbi, idder i dayem, ad icufeɛ deg wid ittqerriben ɣer Ṛebbi s yisem-is. Lefṛaḥ n lmumnin-ines, lefṛaḥ ittukemmlen, lefṛaḥ ittdumun i dayem. Ussan n lɛab ulimpik, ulac lefṛaḥ ittemcabin ɣer lefṛaḥ n win ilan d lɣaleb, mi ara iqabel deg ifassen-is akafi-nni i yerbeḥ i leɛtab-is. Nekni s imasiḥiyen iqeblen leslak d lɛafu s yisem n Sidna Ɛisa, ma nebɣa ad idum lefṛaḥ-nneɣ, issefk-aɣ imiren ad nqeddec fell-as kul ass, iwakken ara neqbel sɣur-s yiwen wass lujur n lweṛt. Ilzem-as i mkul yiwen ad yili d ṣṣadeq, ma yebɣa ad iqbel lujur s lefṛaḥ ass-nni. Qqareɣ-awen, aytmaten d yessetma, ulac lefṛaḥ am lefṛaḥ n win ilan d inigi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ dagi deg ddunit. Ssneɣ alaxaṭer jerrbeɣ ddeɛwa-agi. Ur yeshil ara. Lameɛna, anwa ur nessin ara lefṛaḥ n win ikemmlen kra lxedma yuɛren, iqeblen imiren acekker n Ssid-is? Ila lmital i aɣ-yessefhamen ayagi deg Inǧil. Ad awen-t-id-ɣreɣ. Kunwi yesɛan tektabt Inǧil, ɣret yid-i deg Inǧil n Matta, tasuret 25, laya 14. Matta, tasuret 25, laya 14. Ila yiwen urgaz iruḥen ɣer tmurt nniḍen, isawal i iqeddacen-is, ifka-yasen ayla-s. Ifka xemsa imuren i yiwen, sin i wayeḍ, yiwen i wis tlata, i mkul yiwen akken izmer, imiren iruḥ. Win iqeblen xemsa imuren iruḥ, istenfeɛ yis-sen, irbeḥ xemsa imuren nniḍen. Akkagni diɣen win iqeblen sin imuren, yerbeḥ-d sin imuren nniḍen. Lameɛna win iqeblen ḥaca yiwen umur iruḥ, iɣza axemmuǧ deg wakal, ifer idrimen-nni n ssid-is. Deffir kra n lweqt, ssid iqeddacen-nni yuɣal-d, iḥuseb-iten. Win iqeblen xemsa imuren, iqreb, iwwi-yas-d xemsa imuren nniḍen, ini-as: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d xemsa imuren, ataya rebḥeɣ xemsa nniḍen." Sidi yenna-yas: "Yuqem, ay axeddim lɛali, d ṣṣadeq. Telliḍ d ṣṣadeq ɣef drus leḥwayeǧ, ad k-ttekleɣ ɣef aṭas, kcem ɣer lefṛaḥ n ssid-ik." Win iqeblen sin imuren iqreb diɣen, inna: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d sin imuren, ataya rebḥeɣ sin nniḍen." Sidi yenna-yas: "Yuqem, ay axeddim lɛali, d ṣṣadeq. Telliḍ d ṣṣadeq ɣef drus leḥwayeǧ, ad k-ttekleɣ ɣef aṭas. Kcem ɣer lefṛaḥ n ssid-ik." Win iqeblen ḥaca yiwen umur, iqreb diɣen, inna-d: "A sidi, ssneɣ keččini d bunadem iweɛṛen, imegren anida ur tezriɛeḍ ara, ijemɛen anida ur tesmireḍ ara. Ugadeɣ, ruḥeɣ, ffreɣ amur-iw deg wakal. Ax, jmeɛ ayla-k." Sidi-s iǧaweb, inna-yas: "Ay axeddim amcum, abuxli, tessneḍ megreɣ anida ur zriɛeɣ ara, jemɛeɣ anida ur smireɣ ara. Issefk-ak ihi ad tefkeḍ idrimen-iw ɣer iṣerrafen, dɣa ɣer tuɣalin-iw ad awiɣ ras lmal-iw d lfayda-w. Kkset-as ihi amur-nni, fket-t i win yesɛan 10 imuren, alaxaṭer ad fken i win sɛan, ad yesɛu s ṭṭaqa, lameɛna win ur nesɛi ara, ad as-kksen ula d ayen yesɛa." Aqeddac-nni ur nenfiɛ ara, ḍeggren-t ɣer ṭṭlam n berra, anida ara yili imeṭṭawen d uqerrac n tuɣmas. Mi ara d-yas Lmasiḥ di lɛaḍima-s, netta d lmalayek irkul, ad iqqim ɣef lkursi n lɛaḍima-s. Irkul leǧnas ad nnejmaɛen zdat-s, ad ten-ifreq akken ifreq umeksa d wulli d umɛiz, ad yerr ulli ɣef uyeffus-is, amɛiz ɣef uzelmaḍ-is. Dɣa ad yini ugellid i wid illan ɣer uyeffus-is: "Iyyaw, kunwi ittubarken s Baba, urtet ddula-nni i awen-ittuheggan segmi texleq ddunit. Alaxaṭer mi lluẓeɣ, tefkam-iyi-d ad ččeɣ, mi ffudeɣ, tefkam-iyi ad sweɣ, Lliɣ d aberrani, tqeblem-iyi. Lliɣ d aɛeryan, tesselsem-iyi. Mi uḍneɣ, tẓurem-iyi. Lliɣ di lḥebs, truḥem-d ɣur-i. Iḥeqqiyen ad ǧawben ad inin: A Sidi, melmi i k-neẓra telluẓeḍ, nefka-yak lmakla, neɣ teffudeḍ, nefka-yak ad tesweḍ? Melmi i k-neẓra d aberrani, neqbel-ik, neɣ d aɛeryan, nsels-ik? Melmi neẓra tuḍneḍ neɣ d lḥebs, nruḥ ɣur-k? Agellid ad iǧaweb, ad yini: Qqareɣ-awen tidet, imi s-txedmem ayagi i yiwen n yimecṭuḥen n watmaten-iw, txedmem-t i nekkini. Aytmaten d yessetma iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, Ssid-nwen ifda-ken iwakken ara tqedcem fell-as s lefṛaḥ. Ifka-yawen ifassen ad txedmem lxir i wid ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa am umeslak-nsen. Ifka-yawen icenfiren d yiles ad ten-tesfehmem ɣef wayen ixdem fell-awen. Ifka-yawen iḍarren ad tekkrem, ad teddum ɣer imukan anida ara tafem wid illan mazal d imeḥbas di ddnubat-nsen. Ad ten-tesfehmem am akken zemren ula d nukni ad uɣalen d leḥrur seg ddnubat-nsen. Ṛebbi ur yesɛi ara ifassen deg ddunit, ala d ifassen n lmumnin-ines, ad xedmen lebɣi-ines. Yesɛa ala icenfiren-nneɣ, ad nessefhem lexbar lɛali n leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur susmet ara, ur ferret ara ayen i ken-ifka Ssid-nwen s lxuf, ittkel fell-awen ad tilim d inigan-is. Init-asen i wiyaḍ amek tufam Sidna Ɛisa d tazmert-is ad ken-isellek. Ḥku-yasen ɣef lefṛaḥ-nni i ken-ifka, dɣa ad tafem lefṛaḥ-nwen ad izad akken ara tcehdem fell-as. Bɣiɣ ad kkreɣ kul ass, imi ɣur-i tazmert, d Ṛṛuḥ Ṛebbi i yi-izedɣen, ittak-iyi tudert. Dɣa ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ deg wul-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ɣef leslak-iw. Bɣiɣ ad kkreɣ kul ass, imi ulaḥ ccek, deg lǧennet ad zedɣeɣ ɣer Sidna Ɛisa amsellek. Dɣa ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ deg wul-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ɣef leslak-inu. Iyaw tura, aytmaten d yessetma deg Lmasiḥ, ad nerr s wallen-nneɣ s lefṛaḥ deg win ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ. Ad neḥfeḍ ɣur-s, netta ɣef ddemma n lefṛaḥ ilan zdat-s, iɛteb ṣṣalib, ikreh taḥcima. Tura iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Ma nella d lṣadqin, ula d nukni ad nekcem ɣer lefṛaḥ-nni mi ara d-yuɣal. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lefṛaḥ-agi ajdid i d-ittak Lmasiḥ, aktbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttraǧut ara, ddmet stylo tura, aktbet-iyi. Neɣ azekka ṣṣbeḥ, i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Tella yiwet tektabt, nebɣa ad awen-tt-id-nceggeɛ, isem-is Apprends s tefransist, Ḥfeḍet seg-i s teqbaylit. Tella diɣen s taɛrabt. Apprends. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba n lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i lfeṣṣel-agi ittusemman Bdu, ddu. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Rebbi, azul.